Tere tulemast tagasi Nauding Energiast kanalile. Kui sa oled siin juba varem käinud, mul on hea meel, et oled leidnud aega jälle läbi astuda. Kui sa oled uus, tere tulemast Eluringi kogukonda. Mina olen Maris Pähn, enesearengu mentor ja see on video, et tuua teieni üks näidis tutvumis energiajuhtimise seanss. Energiajuhtimise seanss on nimelt siis selline Eluringi kogukonna osa, kus Eluringi esmaspäeviti viime läbi sellise lühikese, ütleme, energiajuhtimise sutsaka, sellise häälestusmomendi rituaali, et oma nädalat siis pehmemalt ja selgusega alustada. Et mitte ära kaduda sinna igapäeva virvarri, vaid tõesti siis olla oma energiaga kooskõlas ja juhtida oma elu teadlikumalt. Sest et Eluringi kogukond ongi just teadliku elu ja sisemise kasvu kogukond, mis ühendab naisi, ühendab säravaid naisi ja ühendab meid ka oma sisemise tarkusega, selle meie südame häälega, mis tegelikult siis võiks ideaalis meie elu juhtida. Mul on olnud nüüd siin 2 tasuta tutvumiskohtumist Eluringi esmaspäeva grupikõnedel. Niisiis see energiajuhtimise seanss toimub grupikõnena Google Meet keskkonnas hetkel ja drop-in süsteemis, niisiis, et sul on see link, kus sa saad siis läbi astuda ja saame koos seda häälestushetke läbi viia. Aga kuna ma saan aru, et laivis pole kõigil alati võimalik osaleda, siis teen siia ka sellise salvestatud tutvumise seanssi. Aga hakkame pihta, et energiajuhtimise mõte siis on see, et tuua fookus sellele, millise oleku, seisundi ja kvaliteediga me oma igapäeva asju läbi viime ja mille peale me oma energiat kulutame ja kus me siis seda energiat suuname ja kuhu võib-olla meie energia lekib. Et see ei ole selline traditsioonilises mõttes ajajuhtimise või kalendri planeerimise meetod, aga see on pigem selline enese mõistmine, et mis siis päriselt oluline on ja kuidas seda nädalat mõnusamalt, kuidas see nädal mõnusamalt kulgeks. Millest koosneb Eluringi esmaspäev? Tavaliselt me alustame lühikese maandus praktikaga, mingi selline kohaletoov, kohalolu soodustav praktika, millele järgneb siis hetkeenergiate tajumine, tunnetamine. Mina kasutan selleks paljusti oraaklikaarte ja human designi meetodit, eneseavastussüsteemi. Ja sellele järgneb kirjutamise osa, kus siis igaüks saab oma nädalat natuke lähemalt vaadata ja üldse nagu, et mis siin peas toimub, et mida kõike on vaja teha ja kuhu on vaja jõuda ja millised probleemid on, vajavad lahendamist ja mis on veel otsustamata. Et kõike selle protsessi käigus siis jõuda sellise fookuseni ja prioriteedina, mis sind see nädal edasi viivad päriselt lähemale sinu eesmärkidele ja sellisele viisile, kuidas sa tahaksid päriselt elada. Ütlesin siis kõigepealt väga oluline, et sellist asja teha ja et oma energiat siis paremini fokusseerida, on tulla kohale. Tere tulemast Eluringi esmaspäeva energiajuhtimise seanssile. Hea naine, ma arvan, et sa istud praegu istumisasendis, et hästi lõdvestunud võtame isteasendi ja jälgi, kuidas su keha hetkel ennast tunneb. Liiguta varbaid. Hästi palju näitavad ka meie varbad,
kui lõdvestunult ja kui hetkes me oleme. Liiguta varbaid, lase jalataldudel täitsa raskelt põranda peale vajuda ja leia kontakt maapinnaga. Kui see on sinu jaoks mugav, siis sulge silmad. Tunneta, kuidas tool sind toetab, et su keha on hoitud. Sa ei pea midagi kartma. Sa oled hoitud. Mõned pearingid. Ja tähtis väga, et hingamine oleks vaba, sügav. Hingame 3 korda sisse, välja rahulikult omas tempos. Ja välja. Me oleme siin ja praegu ja sul on kogu maailma aeg. Nii. Kui sa nüüd silmad lahti teed, siis vaata, teeme sellise lühikese harjutuse, et võtad peast kinni ja kallutad kõrvale. Venitame kaela ja pilk suuna vastassuunda ülesse ja hoiame niimoodi täitsa 30 sekundit. Ma hoian sulle aega. Sina pane tähele, et sul oleksid ikka jalad ilusti maapinnaga ühendatud. Pilk suunatud üles kogu aeg laenurka. Õlad lõdvalt ja hinga. Nii, tule tagasi keskele. Hingame. Ja sama asi siis teisele poole. Et venitad pead siis vastasküljele ja pilgu suunad üles laenurka. Õlad vabalt, all, istmik lõdvestunult toolil ja hingame umbes 30 sekundit. Ma hoian sulle aega. Nii, tuleme tagasi keskele. Pane silmad korraks kinni, kas tunned erinevust, kas on lõdvestunum keha. See harjutus siis aktiveerib meie uitnärvi, mis ühendab aju organitega ja aitab lõõgastuda. Edasi, kui sul on nüüd kaasas pliiats ja paber, kui sul veel ei ole, siis mine haara kiiresti, saad selle video pausi peale panna. Ja mis me siis sellel uuel nädalal ette võtame? Et võta omal üks märkmik ja täitsa vabalt lihtsalt kirjuta üles kõik, mis sul pähe tuleb, et mis vajab tegemist.
mis sul nagu sellised korduvad mõtted on? Mis on need otsused, mida sa tunned, et nagu sa edasi lükkad? Mis on need lahendamata probleemid? Kas on mingeid kohti, kus su tähelepanu läheb kogu aeg, aga nagu tegudeni ei jõua? Et paar minutit annan aega. Samamoodi, kui tunned, et jääb väheks aega, siis saad pausile panna. Et laivis muidugi meil on nagu dünaamilisem see asi, et seal me saame nagu jooksvalt reaalajas siis tunnetada, kui palju sul tegelikult läheb aega kõikide nende märkmete tegemiseks. Aga siin ma saan lihtsalt seda juhtida ja sina saad seda omas tempos teha. Palun pane pausile, kui sul on veel aega vaja. Aga kui sul on siis, see ongi nagu spontaanne, et mis pähe tuleb, et ära nüüd seal mingit kalendrikava hakka tegema, et lihtsalt, et mis sul nagu tuleb peast. Ja lähme edasi nädala energiate tunnetamisega. No ma juba mainisin, et mina kasutan selleks Barbara koostatud šamaani kristalli oraaklit ja mul on olnud ka suurepärane võimalus temaga kohtuda. See on üks Itaalia naine, kes selle kaardipaki kokku pani. Ja seda nädalat mina tunnen, et iseloomustaks malahiidi oraaklikaardi energia ja malahiidi kristalli energia. See on hästi kirka rohelise värviga. Malahiit, see sõnum ütleb siis realiseeri ehk siis vii ellu, tähista ja kaitse oma suuremaid eesmärke. Et mis see malahiidi kristalli energia siis on? Malahiidi kristall aitab joondada sinu isikliku tahte ja suurema jumaliku tahte. See aitab sul usaldada, et sinu otsused on kooskõlas nii sinu hüvedega kui ka siis kõige suurema kõikide hüvanguks. Ja. Et see on südametšakraga seotud sinu tahtega ja siis praktilisest küljest malahiit soodustabki sellist tegutsemist, otsusekindlust, juhtimisoskust ja aitab ideid siis reaalselt ellu viia. Ja see malahiit toob ka siis pilgu sellele, et kuhu sinu tahe on suunatud. Kas sinu tahe on suunatud siis päriselt sellele, mida sa tahaksid ja kuidas sa tahaksid, et su elu oleks, kuidas sa valid elada või sa valid, et elu lihtsalt juhib sind. Et loomulikult mõlemad aspektid on olulised, tasakaal, et mõnikord lihtsalt ongi vaja eluga kaasa minna ja vaadata, millised võimalused avanevad, aga teinekord on vaja konkreetseid samme võtta ja otsuseid teha ja edasi liikuda. Et see malahiit on selline liikuma panev ja nagu me näeme, siis siin nagu elevant, eks ju, elevandil ei ole ükski takistus ees. Elevant läheb rahulikult, julge sammuga ja jätab ka jäljed maha. Et see sinu tegu siis on kaalutletud ja jätab ka mingi jälje, mis on kõrgemaks hüvanguks kõigile. Ta on rahulik ja ei kiirusta ja ootab õiget hetke, nagu see elevant siin. Et see on see hetke energia, mida ma
ma pakuksin välja. Võta nüüd uuesti oma märkmik, kus sa panid oma need nädala mõtted kirja ja teeme mõned eneseanalüüsi küsimused. Ja siin samamoodi, et see ei ole selline mingi sügavuti minev enesesse vaatlus, enesekaemus, et see on just et spontaanne, et see tuleks sul selliselt lõdvestunult olekust nagu esimene reaktsioon. Loomulikult, kui sa tunned, siis pane pausile, kirjuta pikemalt, aga sa saad alati tagasi tulla nende küsimuste juurde ja siis nagu globaalsemalt veel mõelda selle teemade üle. Esiteks, mis vajab otsust, mitte edasi mõtlemist? Mis vajab otsust, mitte edasi mõtlemist? Mida ma juba tean, et ma pean tegema, aga ma lükkan edasi. Mis on see asi, mida sa juba tead, et sul tuleb teha, aga oled siiani edasi lükanud? Järgmine küsimus. Kui ma ei saaks seda otsust edasi lükata, siis kuidas ma täna otsustaksin? Kui ma ei saaks seda otsust edasi lükata, siis kuidas ma täna otsustaksin? Mis on see üks konkreetne samm, mis mind olukorra lahendamisele lähemale viib? Ehk siis mitte plaan, vaid üks reaalne tegu. Et mis oleks see tegu, mis viib sind lähemale? Kas selle olukorra lahendamiseni või probleemi lahendamiseni või otsuse tegemiseni? Väike kontrollküsimus kõikidele generaatoritele. Kus ma ütlen jah, kuigi keha ütleb ei. See võib olla siis seotud mingite asjadega, mis sa enne kirja panid või siis konkreetselt nende küsimustega siin. Kus sa ütled jah, ehk siis kus sa nõustud midagi tegema, kus tegelikult keha ütleb ei, kus tegelikult ei tahaks, kus sakraal ei vasta jaatavalt. Järgmiseks, mille arvelt ma teen omale ruumi? See tähendab, et siis mida ma otsustan tegemata jätta. Et me ei saa kuhjata omale tegevusi. Et energia ju ressurss on ikkagi, tunnid on loetud, energia on loetud, see peab taastuma. Et mille arvelt ma teen ruumi? Mida sa otsustad, et mis ei ole sinu vastutus
või mida sa saad delegeerida või mida sa lihtsalt otsustad, et ma ei tee seda, sest see ei ole minuga kooskõlas. Mille arvelt sa teed ruumi? Ja viimane, millal siis täpsemalt järgmise 48 tunni või 2 päeva jooksul, millal sa teed selle konkreetse sammu, mille sa panid kirja sinna, mis viiks sind lähemale selle probleemi või olukorra lahendamiseni. Et millal konkreetselt sa kalendrisse siis paned, see nüüd siis tõesti kalendri planeerimine, et millal sa konkreetselt teed selle sammu järgmise 48 tunni jooksul. Võtad vastutuse endale. Ma loodan, et see väike energiajuhtimise sutsakas on olnud kasulik sinu nädala planeerimisel ja selle nädala paremaks alguseks, et ikkagi õige jalaga saab voodist välja astutud sel esmaspäeval. Ja mäleta siis seda malahiidi, seda energiat ja seda oraaklikaarti, et liigu suunaga, aga mitte survega. See on otsustuskindel, aga ka sihikindel, ei kiirusta, ootab õiget hetke. Üks samm korraga, aga see samm loob tulemuse. Ja mõtle, kõige lõpuks siis pane omale paberile kirja sinu selle nädala oleku prioriteet, et sel nädalal lubal ma endal kogeda rohkem, siis mida? Et millises olekus, millises seisundis sa tahaksid sel nädalal kulgeda. Sel nädalal ma luban endal kogeda rohkem, ja vähem, . Et näiteks sel nädalal luban ma endal rohkem kogeda julgust ja vähem otsustusvõimetust. Niisiis sellised on näitlikult eluringi esmaspäeva energiajuhtimise seansid. Iga kord on natuke erinev, kuna iga nädal on erinev ja muidugi laivis on see natuke nagu paindlikum ja kuidagi veel intiimsem. Aga oled oodatud igal esmaspäeval. Hetkel see on siis ikkagi laivis, aga võib-olla ma muudan selle formaadi niimoodi samamoodi salvestatud kujuks, sõltub kui palju nüüd saab inimesi tulla. Et muidu esmaspäeviti kell 12.05 kuni 12.30 selline 25-minutine sutsakas. Panen sulle lisainfo lingi siia www.marispa.com/esmaspäev, kust leiad kõik lisainfo. Ilusat nädalat sulle ja järgmise korrani!